Allahus solatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'ad Yang saya muliakan para habaib Al Habib Segaf, asegaf, saudara saya Al Ustaz Ahmad Ridho dan Muhammad Haikal, abnak Sayyidul Walid Al Habib Faisal bin Ali bin Abdullah Al Hamid, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Ketapang dan Bangsring serta teman-teman dari Banser, Ansor dan seluruh pengurus Nahdlatul Ulama dan Fatayat yang saya hormati hadirin hadirat semuanya para pecinta majlis ilmu yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Barusan kita dengarkan tentang fadilah istighfar. Yang harus kita ketahui walaupun ini adalah satu perkataan untuk meminta ampun tetapi banyak faedah di balik istighfar yang kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang bagaimanapun tidak bisa mendekat kepada Allah sebelum dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah yang kita lakukan apapun namanya, apapun itu, Selama kita masih punya utang yang namanya dosa, maka perumpamaannya bagaikan orang yang jalan di tempat. Dia kepingin dekat sama Allah. Lalu kalau ada pertanyaan Bep, saya kepingin jadi orang dekatnya Allah. Lalu dengan amalan apa saya harus mulai? Maka jawapannya hanya satu, yaitu dengan taubat kepada Allah Taala orang yang tidak tobat dan dia memaksa untuk beramal soleh maka dia itu perumpamanya seperti orang yang jalan di tempat maksudnya dia tidak jalan kemana-mana tidak pernah mendekatkan dirinya kepada Allah subhanahu wa ta'ala karena langkah pertama yang dilangkahkan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah adalah dengan taubat dalam artian sebelum melangkah langkah pertama tidak ada langkah selanjutnya Permulaan melangkah adalah to tobat. Barusan diterangkan yang namanya tobat itu harus ikhlas anil maksiyah. Ya, sudah jangan kembali lagi kepada dosanya. Ya. Nomor dua azam, keinginan kuat untuk tidak kembali kepada maksiat tersebut. Terkadang orang-orang ini Astaghfirullahaladzim Warahmatullahi ya Wabarakatuh, Warahmatullahi warhamni itu bukan sekadar ucapan seseorang ini, Pak, ya sampai katanya Rasulullah kafal mauta bilong cukup kematian sebagai nak sehat buat kita semuanya. Lihat Pak, sampai badan yang kaku tak bisa berbuat apa-apa. Yang dulu dia adalah saudara kita, dia adalah orang tua kita, dia keluarga kita, dia tetangga kita ketika kaku tidak ada ruhnya, dia tidak punya nilai apa-apa. Dahulu ketika hidup di dunia, dia sibuk membagukan badannya, lupa dengan ruhnya. Sekarang pada malam pertama di kuburannya, dia akan melihat hasil daripada apa yang dia lakukan di masa hidupnya. Tetapi orang hidup banyak lupa kepada ini semuanya. Orang ini tidak tahu harganya sesuatu, harganya recep, tidak tahu. Jangankan harganya recep, harganya Nabi Muhammad kita banyak yang tidak tahu. apa? Harganya Nabi Muhammad kita banyak yang tidak tahu. Tidak tahu. Kita ini cukup dengan Islam kita bangganya, tidak bangga dengan yang lain. Nahnu qaumun azanallahu bil Islam fa in ibtagaina izan bi ghairihi faqad azallanallah. Karena kita adalah sebuah kaum yang Allah muliakan kita dengan agama kita yaitu Islam. Kalau sampai mencoba cari kemuliaan selain mengikuti agama ini, berarti kalian telah dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala menganggap menganggap orang-orang kafir itu kehidupannya lebih baik daripada kita. Cara-cara mereka lebih tepat dalam kehidupan kita. Demi Allah, tidak ada yang lebih mengetahui manusia kecuali yang menciptakan manusia yaitu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia yang lebih tepat untuk kita ikuti kecuali yang dipilih Allah untuk diikuti yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus paham harganya Nabi ini. Ya. Ya. Di dalam burda dikatakan Kaifa ya'rifu fid dunya haqiqatahu. Qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi. Fa mablagul ilmi fihi annahu basarun wa annahu khairul halqillahi kullihim. Ya. Bagaimana orang-orang di dunia ini tahu hakikatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena orang-orang di dunia ini kaumun niyamun. Adalah orang-orang tertidur tidak sadar kalau dia hidup. Tasallau anhu bil hulumi, cukup terhibur dengan mimpi yang dia lihat dalam tidurnya. Kenapa kok dikatakan mimpi? Karena dia mengejar sesuatu yang tidak pasti. Sesuatu yang hakikatnya itu pasti akan dia tinggalkan. Sesuatu yang tidak ada hakikat kesenangannya dan tidak ada hakikat kesedihnya. Sampai katanya Allah, hei orang-orang, kalau kamu cuma sedih kepada dunia, maka pada saat itu engkau telah menjauh daripadaku. Keapabila kalian menghormati manusia karena dunianya, maka dua per tiga daripada agama kalian telah hilang. Dunia, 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 dunia. Sampai seperti itunya Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi orang senangnya dengan apa sekarang? Dengan dunia, dapat uang. Alhamdulillahnya, dari hati. Yang lainnya biasa-biasa saja. Kaumun niamun, orang-orang tertidur, tasallau anhu bil hulumi, terhibur dengan mimpi yang dia lihat, mimpi. Makanya ketika Ali apa? An-nasu yam, orang itu tidur sekarang ini. Kalau orang tidur yang dilihat apa? Mimpi. Yang mimpi itu bohong, wah. Makanya kan katanya Allah mataul Gurur, kenikmatan yang menipu. Jangan tertipu. Orang-orang cerdas ini pak sadar, karena iman dalam hatinya dia itu yakin ada kehidupan setelah hidupnya di dunia. Itulah kehidupan yang sebenarnya. Kapan merasakan hasil daripada apa yang dia lakukan ketika di dunia. Dunia makanya katanya Rasulullah tadi, liman wajada beruntung orang. Kalau nanti membaca manakibnya sendiri di depan Allah, di dalam setiap harinya itu didapatkan banyak istighfarnya, banyak ampunannya. Minta ampun sama Allah Subhanahu wa taala. Penghapus istighfar. Yang namanya istighfar itu banyak pernah ada satu orang ini, saya tidak akan panjang lebar. Datang kepada Sayyidina Imam Hasan Al Basri, lapor tentang kemarau yang berkepanjangan. Lalu dijawab yang banyak istighfar. Datang lagi lapor tidak punya anak imam. Gimana caranya punya anak? Yang banyak istighfar. Lalu laporan tentang kebun-kebun harta yang seret, rezeki seret, yang banyak istighfar. Murid-muridnya ini kayak tidak ada jawaban lain saja ini guru ini. Jawabannya satu solusi istighfar semuanya. Apa tidak ada solusi lain selain istighfar ini? Ini orang rezeki seret, istighfar. Tidak punya anak, istighfar. pajak klik, Itu eh, guru tidak punya jawaban yang lain dulu. Gimana mau jawab yang lain? Apa kalian tidak mendengar firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Yursilis samaa 'alaikum midrara wa yunbitkum bi amwalin wa banina lakum jannatin wa lakum anhar." Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Ya, dan aku berkata, "Astaghfiru rabbakum." Kalian harus minta ampun sama Tuhan kalian. Inna hukana gofar. Karena Allah itu punya satu sifat yang namanya gofar, maha pengampun. Maha pengampun itu ada dalam bahasa si goh gofur, ada gofar. Berbeda, berbeda. Kalau gofar itu pengampun banyak dosa. Kalau gofur itu pengampun dosa-dosa besar. Ya, banyak dosa diampuni dengan nama Allah yang Gofar. Kalau dosa-dosa besar yang pernah kita lakukan terampuni dengan nama-nama go, Gofur. Kalau sudah kalian itu banyak istighfar, ya, yursili sama Langit akan turun hujan nanti. Wa yunbitkum bi amwalin wa yunbitkum wa yunbitkum bi amwalin wa banin. Maka Allah akan memberikan kepada kalian yang namanya harta dengan anak. Wa yaj'al lakum jannatin wa lakum anhara. Lihat ya. Yang mau kaya obatnya istighfar, mau punya anak istighfar. Yang mau paceklik panjang kepengin turun hujan istighfar. Mau dicintai sama Allah juga obatnya adalah istigh. Bib saya amalnya istighfar, istighfar, istighfar. Yang betul kalau istighfar ya, Karena semua awliya sampai lihat itu mau Syed Abdul Qadir Jailani, mau itu Syedina Muhammad bin Ali Ba'alawi, Syed Al-Fakil Muqaddam, semua awliya. Mereka berkata, saya mencoba pintu dari jalan ini, jalan wirid, jalan Al-Quran, jalan ini, sulit untuk dibuka. Tapi ternyata pintu tercepat seseorang untuk menjadi orang dekatnya Allah adalah ketika kita mau mengakui dosa-dosa kita dengan hati yang hancur, penuh kesungguhan di dalam mengakui dosa kita dan kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah hinakan badannya depan Allah, akui semua, ingat dosa-dosanya, lalu kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tetesan air mata demi air mata. Ini adalah jalan pintas tercepat seseorang untuk menjadi orang dekatnya Allah Subhanahu wa taala. Faham ya? Takut pak Takut kenapa? Kemarin di malam Jumat kita ini Baca sebuah hadis ini membuat ngeri Apa yang membuat ngeri? Orang itu kalau meninggal dunia bawa dosa Orang yang terus menerus berdosa sampai meninggal dunia Tidak bertobat sama Allah Maka dia itu aku laknat Kata Allah dan laknatku ini akan mengenai dia dan tujuh keturunan kebawahnya akan jadi keturunan yang jelek-jelek gara-gara dosa kakeknya yang ketujuh. Jadi sampean jangan dolim sama keturunan sampean, sampean yang berdosa anak sampean yang nanti yang kena imbasnya semuanya. Dan seseorang apabila aku berikan berkah, aku ridhoi, maka aku berkahi. Dan berkahku ini tidak ada ujungnya. Anak-anak sampean nanti akan dijadikan anak-anak yang baik, yang bagus. Jangan sampai kita meninggal dunia dan masih bawa dosa-dosa dan bawa landatnya Allah Subhanahu SWT. Allah buka pintu ya. Kapan saja kita mau masuk untuk tobat diterima sama Allah Subhanahu SWT. Jangan kecil hati. Jangan merasa mulia ya. Cuma dengan sebutan yang terhormat yang tidak ada semua. Kita semua sama di mata Allah. Demi Allah sama. Dipanggil satu-satu. Tanggung jawab yang tahu diri. Yang tahu dosanya kita hanya kita sendiri. Cukup sudah itu. Kok merasa hebat siapa kita ini? Cukup kita dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal kibir. Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya sedikit saja dari rasa angkuh dan sombong kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Enggak masuk surga. Sampai kita ya pernah ditanya kepada Sayyidina Salman Al Farisi radhiyallahu taala anhu ardhah tentang sebuah kejelekan apabila dilakukan maka tidak bermanfaat semua kebaikan yang dilakukan. Apa kejelekan ini? Dibilang kebir, sombong. Hati-hati orang sombong. Salah satu kesombongan kita itu tidak mau mengakui dosa depannya Allah Subhanahu SWT. Salah satu kesombongan kita adalah ketika kita tidak mau mengakui dosa dan minta ampun kepada Allah. Kok angkuh sekali? Apa? Merasa mulia tak? Tidak sadar tak? Sampai nanti akan tahu rasanya ketika malam pertama di kuburannya. Kenapa? Kok sombong itu? Sudah cukup contohnya itu adalah iblis. Sampai ilmunya tidak lebih banyak dari iblis. Iblis itu gurunya malaikat. Ibadah kita juga tidak lebih baik daripada ib. Setiap jengkal dari tanah yang ada di langit sana pernah disujudi sama iblis. Sama so, kalau kita tidak pernah, dunia yang kecil ini aja kita tidak pernah sujud di setiap jengkal tanahnya, tidak pernah. Gitu. Iblis pernah dulu di langit semuanya itu pernah disujudi sama iblis. Kurang mulia masih, gurunya malaikat bukan gurunya manusia, ini bukan gurunya kiai, bukan gurunya habib ini. Gurunya malaikat, kurang tak ilmunya dah. Kurang apa? Cuma satu, buat enggak manfaat semua itu. Taklimnya, ibadahnya apa? Sombong. Kalau sudah sombong enggak percuma semua ibadah yang dia lakukan, ilmu yang dia punya, perasaan angkuh yang ada badannya itu membuat dia tidak mempunyai nilai apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jatuh langsung. Dan keangkuhan pertama manusia ini adalah angkuhnya dia tidak mau mengakui dosa-dosanya di depan Allah Subhanahu wa taala. Yang tahu diri ya. Jangan terlena sama dunia. Sibuk boleh, silahkan. Tapi ada waktu-waktu yang kita tidak boleh lewatkan di balik kesibukan kita yang bagaimanapun namanya sibuknya. Malam bangun, ditawari sama ayah yang mau tobat. Ayo yang mau minta ampun, ayo yang punya hajat ini Allah ditawari kita sama Allah. Bedanya apa? Beda pak. Kalau sampaian di jam-jam lain, sampaian minta ampun sama Allah. Kalau berkehendak diampuni, Kalau tidak, ya terserah Allah. Tapi kalau sudah sepertiga malam sambil bangun sambil nangis minta maaf sama Allah, Allah yang nawari. Mau tobat, mau minta ampun, aneh. Ditawari, ayo siapa yang mau tobat? Beda pak kalau ditawari sama minta ini beda pak. Kalau sampean minta bisa dikasih, bisa tidak dikasih? dikasih. Kalau ditawari pasti dikasih sama Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu orang yang betul-betul ingin minta ampun sama Allah Subhanahu Wa Taala, ya dikorbankan sedikit tidurnya, Bangun bukan untuk nyari dunianya, tetapi untuk akhiratnya. Dua rakaat dengan pakaian yang baik, yang sopan walaupun tidak bagus, pakai parfumnya, pakai siwaknya, sudah bohong-bohongnya sama dunia ini main-mainan semua cukup. Ini malam kita sama Allah Subhanahu wa taala. Barangkali ya satu tetesan air mata ini yang keluar karena penyesalan dari dalam hati menyebabkan kita akan tersenyum nanti ketika di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Banyak sampai katanya Al Imam Muhammad al Bagir ya. Muhammad al Bagir akhirnya panjang saya ini. min minad dumu kata beliau, setetes daripada air mata. Minad dami. Ya. Itu Yukafir buhur minal khathaya. akan menghapuskan samudra dari dosa-dosa kita. Setetes air mata, Pak. Bukan setetes air mata palsu ya. Hatinya menyesal lalu meneteskan air matanya, itu bisa menghapuskan samudra dosa-dosa kita. Tapi kapan keluar air mata ini? Semoga air kita dijadikan air mata, mata mata yang kering ya sampai tidak mengeluarkan air mata. Bukan suatu kehebatan mata yang tidak pernah menangis karena dosa-dosanya. Kemuliaan mata adalah ketika dia selalu menangis baik karena rasa takut dengan dosanya atau rindu kepada Tuhannya dan rindu kepada Nabinya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam orang-orang yang tahu harganya Nabi mulai pendekatan dirinya dengan tobat apabila malam demi tobat demi tobat demi tobat maka dia akan menjadi orang yang dicintai dengan Firman Allah Subhanahu Wa Taala Inna Allahu Yuhibb Tawabina Wa Yuhibbul mutatahirin. Sesungguhnya Allah cinta orang-orang yang banyak bertobat dan mensucikan diri. Jadi hakikatnya orang yang banyak tobat dia sekarang mencari satu makom yang tinggi, yaitu makom mahbubiyah, makom agar dia dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah berfirman, Inna Allah yuhibbut tawabina. Sudahlah jangan main-main dalam beragama ini. Teman-teman Bansor dan Ansor kawal Ulama dengan rasa cinta kepada mereka, yang sopan dengan orang-orang yang hadir majlis, ya, yang namanya orang berkhidmah ini seperti ini, terkadang perasaan sakit hati, yaitu sudah namanya urusannya berjuang itu pasti ada pengorba, pengorbanan, tetap tunjukkan ahlak yang mulia di hadapan tamu-tamunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kita ini bukan ulama tetapi duduknya kita di majlis ulama walaupun toh kita mengaji ilmu tidak sampai mendapat gelar alim tetapi dengan cinta kita kepada majlis ilmu dan orang-orang yang mempunyai ilmu harapan kita satu dikumpulkan bersama mereka amin Allahumma amin makanya yang istiqomah ya pak ya ya yang istiqomah hati ini kadang-kadang mendapatkan perkataan seperti ini akan tergerak yang tidak bisa kita dapatkan di dalam dikir kita tidak bisa kita dapatkan dalam solat kita tidak bisa kita dapatkan di dalam Al-Quran kita kecuali mendengarkan orang-orang yang perkataannya itu sambungan lisan dari para pewaris Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. semoga jadi ilmu yang berkah ya semoga kita diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Semoga majlis ini menjadi perantara kita untuk selalu menjadi berkeinginan untuk menjadi orang yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga majlis ini adalah majlis penumbuh iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga semua wajah yang hadir di tempat ini menjadi wajah-wajah yang beruntung bisa berdiri di bawah sof bendera Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. walafaminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.